أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن الفاتحة. بسم الله الحمد لله إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Bapak-bapak maupun ibu-ibu, hadirin wal hadirat jamaah Majelis Ta'lim Masjid Darul Muhajirin yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, tak lupa marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala kenikmatan yang Allah berikan kepada kita semua hingga sampai pada hari ini. Mudah-mudahan nikmat yang Allah berikan kepada kita bisa pergunakan dengan sebaik-baiknya untuk meningkatkan kualitas amal ibadah kita. Karena terkadang dalam beribadah kita tidak memikirkan kualitasnya. Terkadang kita hanya memikirkan banyaknya, namun tidak memikirkan kualitasnya. Mudah-mudahan dengan sisa umur, sisa waktu, kesempatan yang Allah berikan kepada kita bisa memperbaiki kualitas amal ibadah kita sehingga amal ibadah kita bernilai ganda di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kalau ada harga, ada kualitas. Nasi kuning tuh baik apabila nyaman, larang hakuna jadi tukari orang. Berani orang bayar mahal, berani orang mendatangi jauh-jauh kalau nyaman rasanya. Tapi kalau sudah rasanya kada nyaman, nasinya karas, karau, mantah pulang. Lengkap bener ya kalah. Iwaknya hapulang, masin hapulang. Biar nang di muka rumah nang berjualan, biar nang di muka gang nang berjualan, kada kapingin manukari, jarak manukari. Biarpun harganya murah, kulir kita manukari. Tapi kalau nyaman sampai ke lambung sana kita datangi aja. Kalau sesuai lawan liur kita, nyaman kita rasakan. Dan kita pun berani membayar mahal. Seperti itu juga ibadah kita, kalau kualitasnya bagus, Allah Ta'ala akan menilai dengan penilaian yang lebih baik lagi. Sembahyang bagus, sembahyangnya, bacaannya bagus ya kan, tumakninahnya bagus, rukuknya bagus, sujudnya bagus, nyaman gawiannya. Kadang nang kayak cep apalagi nang kayak sembahyang tarawih 23 rakaat lawan witir 10 menit tuntung. Nah kayak apakah itu kisahnya ya, kalau kayak ayam matuk baras aja. Itu kan kada katangkisan ya kalau itu Valentino Rossi gin baik kalau mau umpat itu hilang di tikungan do ya kalau kada sanggup Valentino Rossi kalau lajuan itu tadi ya kalau
Itu memikirkan banyaknya. Di sini kalau tarawih 20 kan 8, 23. Oh iya. Tapi kan dicapat nah itu kalau balah. Kalau kayak tadi kan bagus, nyaman imamnya ya kalah. Kalau capat nah itu Pak bakal sanggup kita mengumpati. Ulun yakin nang tuha tuh batukan manggah di belakang sidin. Bisa ada nang pingsan di belakang tuh ya kalah. Asam urat timbul, isok ada turun lagi sini kan masjid kenapa aja asam uratku kambuh aja sidin. Jadi hanya memikirkan banyaknya nya Pak hendak di sini 20 berarti 23 malah nya bagus saja Pak kedua-duanya. Nang 8 oke, nang 20 bagus juga. Tapi 20 tuh biasa sampai habis lah Pak orang akan belikan. Kalau di tempat lain nih Pak, di tempat lain. Ini di tempat lain Pak. Kalau biasanya ulun ngisi-ngisi itu pian 20 rakaat tuh masih kalau awal tuh penuh masih. Apalagi punya hanyaran Ramadan tuh kada ada kisah lagi tuh banyak sampai ke belakang. Ini masjid ini kada muat biasanya hanyaran karena kullu jadid lazid, setiap nang hanyar tuh nyaman Pak. Sama pengantin tuh punya hanyaran nyaman juga ya kalau pokoknya seminggu, sebulan, 2 bulan tuh rasa bahagia terus bulan madu kan. Semalaman tahan aja begadang kada beguringan ya kalau 10 kali tahan aja sama laman, kada usah pakai gambir, kada usah pakai hajar saadah, kada usah pakai tungkat ali, kada usah pakai hajar jahanam. Sekali hajar keluar 6 tuh kada perlu dipakai. Amunnya hanyaran ya kalah. Tapi imbas 1 tahun 2 tahun tulai juga ya sudah ya kalah. Kecuali kawin pulang, nah hanyar pulang nah bisa semangat pulang. Amunnya wani ya kalah. Amunnya ulun kada wani Bang ya kalah. Saja ulun jalan cari bini anom, kada mau bini anom je bini, kada mau juga bini tuha barang julun, kada mau juga maksudnya entah tuha pada inya kada mau juga bae. Maksud kita tuh bagus saja Bang supaya ada nang membantu di rumah tuh na begawian tuh na. Terkadang kasihan juga melihat bini tuh pakai begawi seorangan, bemasak. Nah, kada nih maksud ini kan isi hati kita itu nah kan Kak. Ndak kita tuh sayang lawan bini, kasihan kadang melihat bini tuh bemasak seorangan, betatapas seorangan, kena belum tuntung betatapas besesapu pulang, anak pulang menangis, maka anak 4 sudah baik, halus-halus nang ini 4 sudah anak bayan, tuh nang jadinya aja nang kada jadi kada kehitungan lagi itu ya kalau. Jadi kasihan juga terkadang melihat bini nang kayak itu tuh nah. Coba iban niat kalau pang bini tahakun terbuka hatinya supaya ada nama ngawani gitu nah. Gotong royong maksudnya di rumah tuh ada nang nyawani kan kada tapi uyuh lagi nih, apalagi bulan puasa nang kayak ini pian kasihan bini yang punya begawi seorangan. Padahal niat kita nih tulus, niat kita nih baik ya kalau cuma terkadang pai bebinian nih menyambutnya tuh nang kurang responnya kurang baik terkadang. Ayo haka aja ulun di madu asal pian hakun diracun aja. Noh ini nang bahaya nih ya kalau pajangan nang bebuihan muntung kita sahur baik bahaya ya kalau. Aku nih ding aja ada bisi tanda. Nah tanda apakah aja? Tanda tanganku nih aja pacangan bebini 2. Nah mana tandanya kan ini begadis nih 2 aja. Pian itih masing-masingnya begadis 2 tuh pacangan bebini 2 atau masing-masing mitih ya kalau ya. Kehendakan benar berarti itu ya kalau ketahuan tuh. Jadi jenang bini pulang menyahuti nangaran bini solehah ya kalau. Kada apa-apa Kak. No ini nang bini nang hebat nih pian ngalih cacariannya. Kalau dasar memang ada tandanya Kak. Kalau memang dasar sudah takdir pian suratan hidup pian bebini 2 ulun ikhlas Kak. Ulun reda Kak. Mudah-mudahan surga ulun Kak dengan berkat reda. Jangankan 2 Kak 4 pun ulun reda amunnya dasar ada takdirnya sudah pian nang kayak itu. Uma jenang laki ngalih benan cari bini nang kayak ini. Tapi jenang laki jangan dia bini pulang tapi kayu ulunnya ada jua bisi tanda jenang bini. Oh iya kading tanda apa ding jenang laki tanda kai tangan ulun ni je pacangan membunuh ke laki jenang ya kalau pian hati-hati aja ya kalau ada jua sidin bisi tanda Pak. Jadi jenang bini nang jenang laki nang itu merasa hendak dibunuh akan jadi hilang dah tandanya jangan ada lagi sudah aja ya kan. Makanya jangan macam-macam jua pian non bebinian nih ya kalau. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai mana ada tadi nih ya kalau gara-gara anak babini aja ya kalau nih. Artinya apabila awal-awal Ramadan tuh semangatnya luar biasa. Tapi imbas seminggu 10 hari apalagi 3 minggu minggu nang ketiga tuh semifinal tuh. Hilangan orangnya, tahamburan orangnya ada nang di pasar malam betul yuk.
ada nang di mall mencari diskon 50 plus 30%, kada tahu waluhi Cina pian harga 100.000 nekakannya 200.000, diskonnya 80%, tetap larang pada asal juga. Kita orang Islam hakun aja tarawih kada, sembahyang kada, bekajal di mall situ diwaluhi Cina. Minta maaf nang Cina lah, Cina nang berjualan itu nah maksudnya lain nang Cina nang umum lain. Nah, jadi kita di dalam Ramadan ini awal-awalnya tuh semangatnya luar biasa, tapi iimbah kalalawasan pina kendor, sapnya pun semakin maju, jamaahnya kosong di belakang. Apalagi apabila sudah 8 rakaat tuh nah, amunnya sudah 8 rakaat pian dijingok ke belakang, hilangan orangnya. Tuh di masjid lain insya Allah di sini kada kalau malah kada belain sama aja beri podo wae berarti itu ya kalau sami mawon ngarannya itu itu di masjid lain biasanya pain nang kayak itu habis 8 rakaat hilangan orangnya, entah kemanaan kebukaannya ya kalau kayak apa aja Ustaz supaya tahan aja 20 rakaat jemaah kita ini jadi 23 gampang julun kunci masjidnya nah kada kawa keluarannya ya kalau cuma wanilah pian mengunci itu benar ya kalau intinya baik ada apa-apa hendak nang 20 monggo nang 8 rakaat silahkan buten nopo-nopo podo wae ya kalau sami mawon bagus saja kedua-duanya. Nang kada bagus tuh orang sembahyangan tarawihnya main marcon dum jabladuman tuh nang kada bagus. Orang sembahyang tarawihnya bepacaran berjalanan kujuk-kujuk ke sana kemari kayak ayu ting-ting aja ke sana kemari gawian. Orang sholat tarawih dia dudukan di kafe, dudukan di angkringan sambil benyanyian, sambil tatawaan, begitaran tuh nang kada bagus. Jadi hendak nang 8 rakaat mau nang 20 rakaat jalanakan. Yang penting masing-masing kita ada dalilnya, masing-masing ada ambilannya. Nang penting jangan umpatan. Ini nang kebanyakan nih umpatan, melihat orang keluaran, apalagi nang tuha mengeluarkan nang anumnya umpat juga keluaran. Tahu lah ikam jadi dalilnya lapan kadek kenapa keluar umpatan bener aja. Nah ini nang kasus nih ya kalau umpatan. Lawan juga kalau nang 8 rakaat gitu bagus, tetapi kalau bisa umpati bebuhan nang 8 rakaat juga. Kenapa? Ini terkadang culas ini 8 rakaat tetapi mengumpati nang 20. Kenapa? Nang 20 tuh biasa jalannya tercapat, bisa 250 jerulun tadi, bisa 500, ada nang 600 cc lajunya. Kita nang 8 rakaat harusnya sesuai pukulan nang 8, kan tersantai bacaannya. Terkadang ayatnya terpanjang, rukuknya terbanyak bacaannya. Amunnya nang 20 tuh biasa tercapat bacaannya. Nang kurang pas ini nang 8 rakaat maumpati nang 20. Akhirnya nang ringkas didapatinya, nang capat dihentamnya juga. Orang sembahyang melanjutkan nang ke-9 ke selanjutnya, ini keluar sudah. Harusnya amunnya kita nang 8, bagusnya carilah masjid nang 8 rakaat juga supaya pukulannya santai juga. Jangan hendak mampir nang ringkasnya hajat harus wah jauh jangan masjid nang 8 rakaat nyaman banyak lagi pahalanya jauh ya kalau harusnya nang kayak itu. Tapi kada apa-apa juga bang menyana umpat nang 8 juga ya kan nang 20 juga ada melarang juga. Kita bagus saja kedua-duanya, intinya kita saling menghormati, kita saling menghargai. Kada usah kita saling berdebat masalah ini, kada akan habis-habisnya Pak. Kada akan selesai-selesainya kalau nang diberdebat masalah tahlil aja, masalah maulid aja, masalah talqin aja, masalah kunut aja nang didebat. Kada akan habis-habisnya nang ada perpecahan terjadi antara kita umat Islam. Jadi saling menghargai, saling menghormati. Nang kada bagus itu menganggap amal ibadah kita nang baik, menyalahkan amal ibadah orang ni nang kada bagus. Masing-masing kita ada pedomannya.
menyalahkan ampun orang nang 8 rakaat bah ya nang 8 tuh bukan nang pangulir bener yang itu tuh aja nang 8 menyalahkan tuh nang 20 tuh bid'ah tuh aja saling menyalahkan nang kada mau betahlil menyalahkan nang betahlil napa betahlilan tuh bid'ah nabi aja kada ada nang itu nang betahlil menyalahkan nang kada mau betahlil nang bakunut menyalahkan nang bakunut nang kada bakunut menyalahkan nang bakunut sebaliknya bakunut ka kada bakunut ka bagus saja kedua-duanya sembahyang subuh tuh nang penting sembahyang subuh nang kada bagus tuh nang kada sembahyang subuh imbas sahur guring amunya besahur juga ya kalah maka nyaman benar pen imbas sahur nih guring parut kanyang ya kalah nyak bawa guring bah sampai jam 9 hanyar bangun lagi bisa sampai setengah 11 tak kadang kada mikir akan sembahyang subuh lagi anak bakunut kada bakunut bagus saja kada duanya nang kada bagus tuh nang kada sembahyang subuh nang aneh tuh sembahyang subuh kada bakunut sidin atau aneh sembahyang subuh kada bakunut misalnya tuh aneh jadi ibaratnya kada duanya bagus saja ada ulama mazhab nang kita umpati masing-masing jangan saling menyalahkan jangan saling membid'ahkan bahkan sampai mengatakan saudaranya sesat bahkan sampai mengatakan saudaranya kafir na'udzubillah min dzalik jadi saling menghargai aja kita baik kada usah khilafiyah itu maulah kita terpecah makanya kata Habib Abdullah Al-Haddad di dalam Nasaihud Diniyah beliau menjelaskan di dalam perkumpulan di dalam persatuan itu akan turun rahmat Allah subhanahu wa ta'ala dan di dalam perpecahan itu akan turun murka Allah turun azab daripada Allah. Makanya Pak Aid di negeri kita nih musibah datang kada ada henti-hentinya silih berganti banjir bandang tanah longsor apalagi gempa bumi kebakaran banjir di Samarinda ini kalau usah dikisahkan langganan sudah ya kalau kada ada henti-hentinya pesawat terbang jatuh ini pulang kapal selam kada timbul-timbul lagi menyalam ya kalau puluhan orang meninggal dunia puluhan orang gugur wafat musibah kada ada henti-hentinya menimpa di negeri kita ini salah satu penyebabnya adalah karena banyaknya perpecahan antara kita khususnya umat Islam hanya karena masalah khilafiyah kita saling menghujat, saling menghina, bahkan sampai berani mengatakan orang sesat, bahkan sampai berani mengatakan orang lain kafir. Jadi kalau kita beda pendapat itu wajar, tapi jangan sampai kita menyalahkan pendapat orang lain dan menganggap pendapat kita lah yang paling benar. Ini adalah kesombongan. Kalau kita kada hendak bakunut silakan nang bakunut gawi tapi jangan mahwali orang nang kada manggawi seperti itu juga sebaliknya kita tuh harus mengumpati imam bakunut kita bakunut juga ngarannya ittiba lawan imam kada bakunut kita kada bakunut juga nang itu Imam Syafi'i melajari menyontohkan ini terkadang imam bakunut ini hakun aja tangan kecawai gini maka ulun ada pernah melihat tangan ini kan mau berani begeru lembeki selawar lah dan manu janggut ada manu kopiah ini berapa kali gerakan sudah nih jaka umpat dua bakunut nah ittiba lawan imam nangaran kita jadi makmum nih umpati nang digawi imam ini imam basumbalit pian jangan basumbalit ya kalau tuh ada perlu diumpati itu lain gawian dalam sembahyang artinya umpati imam kalau imam bakunut umpati bakunut imam kada bakunut kada usah bakunut kita jadi nangaran kita beradab dalam berjamaah tuh ittiba lawan imam umpati imam gerakannya pun umpati imam jangan berdahulu pada imam ini imam belum lagi hanyar Allah inya sudah rukuk berdahulu sami Allah jadi imam inya sudah itidal berdahulu berdiri imam aja belum berdiri hanya sami menyambat sudah berdiri sidin artinya kalau kita dalam berjamaah selesaikan imam jadi imam Allahu Akbar jar makmum sami Allahu liman hamidah
Allahu Akbar, umpat jua makmum Allahu Akbar. Tuntungakan imam dulu gawiannya nih. Ini terkadang ada imam belum lagi sujudnya menciruk sudah ke bawah badahulu ya kalau ada maka itu Allah inya sudah menciruk sujud badahulu, imam belum sampai lagi, ini membalap kayak Palintino ngarannya ya kalau membalap di tikungan. Harusnya tuntungakan imam nih begawi dulu nah Allahu Akbar, hanyar makmum bar jadi juga makmum begarak imbah barnya imam tuh nah hanyar kita begarak tuh ngarannya itiba lawan imam, mengumpati lawan imam, jangan membalap pada imam, mendahului pada imam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dalam perkumpulan itu akan turun rahmat Allah, dan di dalam perpecahan itu akan turun siksa daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang nih Pak, banyak cara mereka hendak memecahkan kita umat Islam. Banyak cara mereka tuh Pak. Orang-orang Yahudi Nasrani yang kada senang dengan agama kita ini berbagai macam cara. Bahkan dikatakan sudah dalam Al-Quran, walan tarda ankal yahudu walan nasara. Mereka orang Yahudi Nasrani tidak akan reda jar Allah dengan agama kita, sehingga kita mengikuti hatta tatabi'a millatahum, sehingga kita mengikuti agama mereka. Caranya kayak apa aja mereka hendak menghancurkan kita nih, bermacam-macam cara. Secara terang-terangan, secara jelas inya kada kawa menghancurkan kita, secara halus inya masuk ke dalam agama kita. Apalagi sekarang sob kita lihati. Ini salah satu, alhamdulillah di sini kada jaga jarak ya, kalau kada ada jaga jarak lagi di sini. Kalau di tempat-tempat lain tuh masih banyak lagi masjid-masjid nang jaga jarak. Salah satu kurang lebih nangka ini ceramah guru sekumpul itu di video tuh ulun pernah melihat. Di video ulun melihat. Bukan berarti ulun langsung duduk di majelis sidin kada. Kalau pang kena dianggap anak buah guru sekumpul. Keduanya ulun mengaku-ngaku. Apalagi kelakuan kada baik nangka ini. Ya ini minta maaf, benar banyak kurang dikit-dikit mengaku anak murid sidin. Aku nih caulah tuhuk lawan sidin tuh jan. Aku nih anak murid sidin. Nyaman emang aku diakui kada ka seorang. Kita nih ngaku-ngaku keponakan Pak Haji Isran Nur, nyaman emang ngaku-ngaku ya kalau, tapi diakui sidin kakadakah. Nah ini masalahnya, kita ngaku-ngaku baik keponakan Pak Joko Widodo, nyaman tapi sidin kenal lawan kita, makun lah mengakui kita di depan patuh aja kada aja sidin ya kalau. Kita ngaku-ngaku umat Nabi Muhammad nyaman. Aku nih umat Nabi Muhammad juga aja, tapi puasa kada memberi muar benar ya kalau. Orang aku kuasa aja awak gonal parut buncit memikul samin tahan aja ya, kalau memikul semen tahan aja, tahan dipukul tahan dipahat tapi kada tahan puasa. Padahal orangnya kuasa tapi kada mau puasa. Ngaku umat Rasulullah memberi malu benar Terkadang malah dengan bangganya mereka makan dan minum berokok di tempat umum, seakan-akan inya menentang dengan hukum Allah. Wani benar seakan-akan. Imbah kita bersuara hormati orang nang puasa, jar hanya orang nang kada terhormat hendak minta hormati itu jar. Bisa benar pulang. Hanya orang yang tidak terhormat yang minta hormati itu. Kita kada hendak minta hormati kada. No smoking, maaf. Apa karena smoking itu ya kalau nyambung juga ya kan. Artinya kita kada hendak minta hormati kada, tetapi orang nang berakal hormatilah ibadah orang lain, karena itu adalah tuntunan Allah, karena itu adalah perintah kewajiban yang diberikan Allah kepada kita. Kalau kita kada menghormati, seakan-akan kita kada menghargai, kada menghormati perintah Allah Ta'ala. Hormati orang nang beribadah. Kita sembahyang aja baik kada boleh dilalui di hadapan nina. Gonol dosanya melalui orang yang sembahyang itu. Kenapa? Karena kita disuruh menghormati orang yang sedang beribadah. Nah itu juga orang puasa. Kalau kita kada puasa, jangan makan minum di tempat umum. Apalagi minum isatruk misalnya tengah hari, harinya panas-panas, orang melihat kasihannya enagok liur orang. Kasihan orang baik. Apalagi ngaran orang puasa nih pian ya Allah, ibuan parut lapar melihat lipas saja rasa kurma nah aja sini ya. Pian coba lihat ibu-ibu tuh nambah sesapu sini di halam di rumah tuh aja. Ada lipas berjalan, kurma berjalan di sini. Padahal lipas gitu, kok cuma salah penjanak aja, pangbuan parut lapar ya kalau.
ngaran orang puasa nih kayak jabuk gini dikicapi nyaman juga kelihatannya ya kalau tai kucing gini bagumpal kayak bulu picak, nah bulu picak di sini ya kalau apalagi ibu-ibu tuh ganal cobaannya bola tengah hari bebasu piring sidin melihat mama lemon sunlight nah sirup marjan nih sidin ya kalau ya kalau bawaan haus tuh nah ya kalau makanya kita nang kada puasa seandainya kada puasa janganlah mengganggu ibadah orang, hormati orang nang berpuasa, bukannya kita hendak minta hormati kada, tapi kewajiban kita orang nang berakal hormati orang nang beribadah. Orang sembahyang tuh main marcon kita tuh kada menghormati ngarannya, apalagi main marconnya di halaman masjid. Harusnya kita menghargai, kita sudah kada puasa kita pulang mengganggu orang, double dosanya. Banyak nang kayak itu tuh Pak ya Allah, makanya jangan sampai kita ini kada dapat ampunan daripada Allah. Salah satu doa malaikat Jibril nang diaminkan oleh malaikat, nang diaminkan oleh Rasulullah ketika beliau naik ke atas mimbar 3 kali sih naik, berarti kurang lebih 3 tingkat nang kayak ini mimbarnya. Makanya kita mimbar nang kayak ini kada pakai podium ya kalah, karena Nabi naik 3 kali mimbar, berarti itu menandakan ya Nabi bermimbar nang kayak ini kurang lebih dalam tak kayak apa bentuknya wallahu alam. Nah jadi Nabi naik 3 tingkat nang pakai mimbar pang nang pakai podium ya kada apa-apa juga, kada usah dipermasalahkan ya kalau masing-masing aja kita kada jadi masalah juga. Cuman nang kita ahlus sunnah kita memakai nang kayak ini, pakai mimbar nang kayak ini. Jadi Nabi ketika naik itu sidin mengatakan amin amin amin. Bingung sahabat nih, ono opo iki sahabat kan ya kana, what is this ya, what heaven, ada apa ini ya kan bahasa kita, wah kenapa lah Nabi ini kada seperti biasanya, kada pernah Nabi nang kayak ini. Makanya Nabi ini kan panutan, sebagai panutan nih Pak diperhatikan orang benar pian. Kita nih di kampung jadi panutan orang, jadi tokoh masyarakat apalagi tokoh agamanya tuh diperhatikan orang benar. Kita jadi imam diperhatikan orang benar. Pokoknya kalau kita menjadi panutan tuh diperhatikan orang benar, salah sedikit aja tuh bisa jadi ganal. Terkadang nang kada salah jadi salahkan orang, apalagi nang jelas-jelas salah. Makanya kalau kita jadi panutan ini lebih berhati-hati hidup, cara berpakaian diperhatikan orang. Ketua masjid misalnya tuh, ketua masjid jangan main bulu tangkis selor handap kelihatan lintuhur sambat orang tuh kena tuh ya kalau ini lain ketua masjid sini kada ya, lain ini menyinggung ketua masjid ya kada ya kalau misalnya aja ya kalau wah Pak RT itu jar nukar mobil hanyar pulang duit bansos sakung itu ya kalau kada disalahkan pulang pada sini menjual tanah 3 kapling ya kalau jadi perhatian orang benar. Apalagi jadi ustad misalnya lah, jadi ustad kada tapi kalau salah-salah sedikit kada sambat orang, 1 juta kebaikan yang digawi akan hilang dengan 1 keburukan yang kita gawi. Sedikit aja salah perhatikan orang, makanya hati-hati dalam berpakaian pun diperhatikan orang. Maka pakaian ini Pak bisa menjaga kita juga nih, pakaian ini bisa menjaga kita. Nah kayak ulun nih bagamis, bakupiah, besurban bukan berarti alim kada, bukan berarti berilmu kada. Cuma pakaian ini bisa menjaga menyulun nang kayak ini Pak melihat bebinan bunga serasa kadua nih jomitihi ya kalau paling menyirit sedikit nah ya kalau amunnya miitihi ta paling-paling kadua nih no jurang tuh ustad putongan tuh jurang kenapa melihat kita paling-paling ya kalau jadi menjaga juga. Makanya Bu Ai supaya laki pian tuh terjaga di luar rumah sana, munya keluar suruh begamis sidin ya kalau insyaallah sidin kedua nih singgah ke warung Jablay Bu Ai ya kalau amunnya begamis tuh nah kayak ini nah kedua nih paling kada suruh pakai baju koko, pakai kopiah ya kalau pakai sarung, insyaallah tuh terjaga sidin keluar. Tapi amunnya laki pian pakai baju hem, pakai baju lipis, pakai mata hirang, betupi bermobil mah ini bahaya nih ya kalau ada apa ini ya kalau berminyak harum pulang. Tapi yang menyalahkan pakaian nang kayak ini keluar rumah insyaallah lebih terjaga ya kalau ini pakaian ini menjaga kita juga supaya kita lebih hati-hati, paling kada minimalisir ya kalau mengurangi daripada gawian maksiat. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mengaku-ngaku tuh nyaman aja. Kita nih mengaku-ngaku umat Rasulullah nyaman tapi diakui kakadakah kita kena. Kita ngaku umat Rasulullah tapi gawian kita kada sesuai dengan tuntunan yang disuruh oleh baginda Rasulullah.
disuruh puasa kada puasa. Makanya salah satu doa yang dipanjatkan oleh Jibril alaihissalam dan diaminkan oleh baginda Rasulullah, napa ujar Jibril, ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah kenapa pian tadi ya Allah ya Rasulullah kada seperti biasanya, pian kada pernah mengatakan amin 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 3 kali. Ada seperti biasanya pian kada pernah nangka itu jaka parai bahasa kita itulah. Jasidin aku tadi didatangi Jibril. Ya ani Jibril datang lawan aku nih untuk aku di Jibril Jasidin. Dan Jibril berdoa, apa di antara doa malaikat Jibril yang diaminkan oleh Nabi? Bayangkan nang berdoa Jibril sayyidul malaikah, penghulunya malaikat, bosnya malaikat nang berdoa. Nang maaminakan siapa? Nang maaminakan sayyidul anbiya wal mursalin, makhluk nang paling mulia, nang maaminakan, nang kada berdosa, nang dijamin Allah masuk surga sudah, nang penghulu daripada sekalian alam. Kekasihnya Allah nang berdoa. Maka ngaran kekasih ini nang minta biannya, kalau berat kita kada memberi. Kayak kita aja sayang lawan bini, apapun nang dihendaki bini ngaran kita sayang tuh pasti diberi. Hendak bini amas tukarakan amas. Apalagi pak pina pusang bini di rumah tuh nah. Pina masam muha bini di rumah tuh rangut muha bini. Kenapa bina kada nyaman bener muha pina masam nang kayak tapai aja mau muha ya. Misalnya ya, kalau misalnya napa ding pina masam muha kayak tapai aja misalnya. Uyuh bener ulun kayak di rumah nih jar. Pusing ulun di rumah nih jaga banyak begawian anak pian nih cari wit bener, makanya ulun tadi cari akan kawan supaya kada cari wit ya kalau. Uyuh ulun kayak begawian banyak benar tatapasan, belum lagi setrikaan begunung-gunung jatuh jar. Pusing ulun kayak kepala, sakit pinggang ulun jar, sakit kepala ulun jar. Obatnya tuh nyaman aja Pak Ipian bawa ke pasar pagi ya, kalau bawa ke toko amas. Nading suruh pilih nama naik kemandak tuh insya Allah hilang penyakit-penyakitnya tuh Pak. Sigar langsung bini itu ya, kalau pilih dengan nama naik kemandak tuh insya Allah coba aja pian tes-tesnya bini pina kada nyaman awak di rumah tuh bawa ke toko amas insya Allah sehat langsung ya, kalau sehat walafiat ya kalau. Bayangkan kalau orang yang dikasihi oleh Allah, orang yang paling mulia di sisi Allah, bahkan namanya disandingkan dengan nama Allah, meminta lawan Allah. Apa nang dikatakan oleh Jibril sehingga Nabi Muhammad mengaminkan? Ujar Jibril, celakalah, terhinalah orang yang ketika datang bulan suci Ramadan namun dia tidak mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ramadan ditemuinya, Allah memberikan kesempatan kita berada di bulan yang penuh dengan kemuliaan, bulan yang penuh dengan keberkahan. Allah turunkan rahmat, Allah ampuni dosa-dosa hambanya yang meminta ampun. Allah kabulkan doa-doa hambanya. Ini Ramadan ini bagus, minta kita lawan Allah, berdoa banyak lawan Allah, banyak-banyak minta lawan Allah. Allah ketujuh dipintai, ud'uni astajib lakum, minta kata Allah aku kabulkan. Semakin banyak kita meminta, semakin ketujuh Allah lawan kita. Bahkan dikatakan ad-du'a wal ibadah, doa itu adalah daripada ibadah. Semakin banyak kita berdoa, semakin banyak ibadah kita kepada Allah. Banyaki minta lawan Allah, Allah ketujuh dipintai. Amunya kita manusia kada ketujuh dipintai, biar sedermawannya kayak apa orang tuh Pak, amunya dipintai terus bemamai juga. Hari ini kita datang cil, napa minta teh bang, habis teh di rumah, oh ambil jin, ambil silahkan jin, ambil sekotakan, nggak ada apa-apa jin, banyak aja lagi. Itu orang dermawan. Isuk datang pulang, kopi pang adalah jin, ada ambil jin, ambil kopi. Isoknya datang pulang, gula cilah sedikit barang nah habis gula di rumah aja kada sot manukan, ambil jasidin. Isok datang pulang minta bawang, minta uyah, minta piksin, muyak juga akhirnya angkut dapur kota sabadatan jasidin. Muyak juga orang manusia nih, sedermawannya nang kayak apa, katuhukan dipintai, bemamai juga. Coba ya, siapa nang di sini paling dermawan? Datangnya saben hari, muka ada bemamai nih ya, kalau beri muar benang itu aja pegelangan genal minta terus ya, sangit juga. Tahu sangit pian lah, nah, sarik ya tuh kurang lebih aja sebuah sekali lain sangit nang binatang tuh. Tapi kalau Allah malah senang dipintai dan Allah kada katuju kepada hamba nang kada meminta, makanya banyak minta lawan Allah, apalagi bulan Ramadan. Nang kada beisi rumah minta lawan Allah, nang banyak beisi hutang minta supaya dilunaskan oleh Allah. Di sini banyak beisi hutang lah.
Ada kah, Bu? Banyak kah, Pak? Banyak, Pak. Sama berarti ngarannya kita yang penting Pak kita hendak bayar, yang penting kita berniat bayar, jangan sampai kita bisi hutang tuh Pak kada mau bayar. Ujar Nabi dalam satu riwayat dikatakan orang nang bisi hutang dan dia berniat kada hendak membayari, artinya kada berniat baik, maka Allah susahkan hidup orang tuh tadi. Semakin susah, penting kita berniat bayar. Zaman ini Pak canggih, cangkal berhutang ngalih ditagih ya. Kalau tuh ya ini berhutang hija menangis-nangis, imbah ditagih orang nama nagih menangis ya. Kalau ya ini tuh Pak banyak benar waktu berhutang hija nang kayak Hello Kitty no jar lembut benar, sekali imbah ditagih kayak preman segiri ya. Kalau ada nang mandau sampai keluar. Nang penting kita berniat membayar, hendak lunas lah pian hutang. Gampang aja caranya, hendak lunas hutang lah Bo. Hendak tuh bisi hutang tuh berarti situ ketahuan ya. Kalau hendak lunas dibayari Bu ya. Kalau kan mau bang hendak lunas ada dibayari ya. Kalau begayaan bola sama aja kita Pak Ibu masing-masing bisi hutang. Nang penting kita berniat membayari, jangan sampai kita mati membawa hutang. Roh kita ini mu'allakum bainas sama wal ar, kada diterima langit, kada diterima bumi. Bahkan Nabi satu ketika kada mau mensolati jenazah nang masih membawa hutang sebelum ada nang menjamin. Begitu hinanya orang nang bisi hutang nih mati masih menanggung hutang. Makanya jangan sampai kita nih Pak Ibu bisi hutang tapi kada mau membayari, berat benar siksaannya, berat benar kita. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi itu mengaminakan ketika Sidi naik ke atas mimbar, amin jar Nabi. Doa yang dipanjatkan oleh malaikat Jibril. Apa ujar malaikat Jibril? Celakalah, terhinalah orang yang ketika datang bulan Ramadan tapi dia tidak mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena di bulan Ramadan dia anggap dengan sama dengan biasanya, kada bertambah amalnya. Harusnya bulan Ramadan adalah bulan di mana dilipat gandakan seluruh amal ibadah kita, kita tingkatkan juga kualitas amal kita. Kita nang biasanya sembahyang, tambahi sembahyang kita, sembahyang sunnah. Kita nang biasanya sok baca Al-Quran, tambahi bacaan Al-Quran kita. Kita nang biasanya bersedekah, tambahi lagi. Kita nang biasanya minta lawan Allah, banyaki lagi meminta bulan Ramadan, tambahi lagi. Amal ibadah kita di bulan Ramadan ini harus kita tingkatkan daripada bulan-bulan sebelumnya. Baca Al-Quran bulan Ramadan, tapi jangan hanya di bulan Ramadan saja. Di luar bulan Ramadan pun diteruskan istiqomah baca Al-Quran. Jangan hanya di bulan Ramadan saja. Bagus kalau bulan Ramadan kita baca, tapi sehendaknya di luar bulan Ramadan pun tetap istiqomah kita baca Al-Quran. Ini kada bulan Ramadan sama aja lawan bulan-bulan lain, bahkan terkadang puasa kada, bahkan terkadang sembahyang kada. Maka minta maaf, malah kunci daripada seluruh amal ibadah kita tuh ada diletaknya di sholat 5 waktu. Itu kunci daripada seluruh amal ibadah kita. Amal ibadah kita yang lain tidak akan diterima oleh Allah, tidak akan dibalas oleh Allah tepatnya kalau sholat yang 5 waktu kada kita kerjakan. Di dalam kitab Kabair itu ada dijelaskan. Biar kita naik haji 5 tahun sekali, pergi umrah setiap tahun, kita bangun masjid 10, kita bangun musalla, kita bantu panti asuhan, kita bangun majelis taklim, kita santuni janda-janda tua, kita nikahi janda-janda muda misalnya. Misalnya, makanya jerulun juga janda ini semakin di depan ya, kalau perawan gulung tikar. Biar nang amal ibadah kita banyak, tapi kalau sembahyang 5 waktu kada kita kerjakan, maka tidak akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuncinya Pak nyaman aja sekalinya. Kunci daripada seluruh amal kita ini nyaman aja, sembahyang 5 waktu aja. Artinya gawiannya itu kada berat. Gawiannya tuh kada berat. Semua orang selama hidup masih kawa memakai, masih kawa melaksanakan, dan kita kada dituntut berdiri aja, kada sesuai kemampuan kita. Kada kawa berdiri lungguh, orang isa lungguh berabah ya kalah.
beti lantang kayak apakah, bahkan disuruh dengan mata punya kada kawa lagi, bahkan terakhir dengan hati, sembahyang dengan hati nya kada kawa jodoh dengan hati. Ini berarti cocok disembahyangkan aja lagi sudah. Artinya tetap kita dituntut selama ada akal, selama kita masih bisa bernapas, selama hidup, selama itu juga sholat wajib kita kerjakan. Bagaimanapun keadaan kita, tidak ada alasan untuk meninggalkan sholat. Sebujurnya sholat tuh nyaman aja gawiannya, kada berat, paling 5 menit 10 menit. Kalau imamnya kada panjang ayatnya, ya imamnya panjang ayatnya bisa seperapat jam juga, bisa hilangan jemaahnya di belakang ya kalah. Babaya salam tinggal seikong aja lagi di belakangnya, kalau nang seikong tuh gin karena mahadangi monjuk amplok benar aja kan kada mengikuti amplok sini bulik juga dulu misalnya kalau jadi ibaratnya tuh ibadah ti kuncinya di salat aja, gampang gawiannya salat tuh bian kada berat gawiannya, kada ada nang sampai pingsan sembahyang tuh insyaallah kada ada, nang sampai siup kalau pang siup sembahyang subuh kada ada. Gampang pekerjaannya, tapi kenapa banyak orang yang kada sanggup menggawinya, banyak orang yang melalaikan sembahyang, yang kada mau mengerjakan sembahyang, padahal kuncinya adalah sholat 5 waktu ini. Sehebat apapun amal kita, kalau kada sembahyang kada akan dibalas oleh Allah. Apalagi sudah kada sembahyang, kada mau beramal lah, pulang apa lagi nang diharap ya kalah. Kita puasa bulan Ramadan tapi kada sembahyang, kada akan dibalas oleh Allah Ta'ala. Wah nangka itu baik aku ada puasa aja, magun-magun juga kada dibalas, maginnya berdosa. Dosa kada sembahyang, dosa kada puasa, double dosa kita. Makanya usahakan jangan sampai kita meninggalkan sholat. Bagaimanapun keadaan, kesibukan kita, sakitnya kita, gawi terus sembahyang, jangan ditinggalkan. Kalau kita perbaiki sholat kita, Allah akan perbaiki kehidupan kita. Jadi kuncinya tuh gampang aja, sembahyang 5 waktu itu kunci daripada seluruh amal ibadah kita. Makanya sayogyanya kita harus menjaga baik-baik. Kayak apa caranya supaya jangan kita tinggalkan sholat ini nah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kembali lagi jaga ukhuwah Islamiyah kita, persatuan kita supaya Allah menurunkan rahmatnya. Makanya ya ini jarulun ya kalau sap wadah kita ini banyak paling nang berjarak sudah, nang berjarak sap nih masih banyak di kota-kota nih, tapi di sini alhamdulillah kada lagi ya, kalau lah di kota-kota tuh paling masih banyak nang jaga jarak tuh pian. Maka ulun sering menemui nang kayak itu, dan suatu saat ulun pernah sholat Jumat tugas di salah satu masjid di Samarinda, kada ulun sebut masjidnya. Di situ ulun bebayah hendak masuk pakai tunjuk orang masker. Ada mau masker, jualan kada ada, jualan unjukinya masker, untung gratis, jaka bayar kada akut jual ulun ya kalau. Sekali masuk pak ternyata jarak tuh pak kada sesuai dengan protokol kesehatan. Secara sunnah lepas, secara protokol kesehatan kada benar, sudah luput kedua-duanya nih ya. Kalau nanggung jaga jaraknya kurang lebih 1 kilan aja antara sejadah ke sejadah tuh nanggung. Maka ngaran menanggung nih pian kada nyaman ya, kalau nanggung nih kada nyaman. Ini menanggung pak Aina. Nah jadi julun nih kayak apa ini menanggung, saya mitir kada sampai, secara sunnah lepas sudah. Imbah tuntung sembahyang, tuntung khutbah, tuntung sholat, wirid dan doa 5 hendak bulik baik dijaganya. Bepotuan dulu kita aja. Ini fakta ulun yang mengalaminya lah, kada kisah-kisah orang kada. Imbah bepotuan ada orang bepoto tuh pakai beparakan, berangkulan macam-macam ya kalau. Nah julun bepoto ini seakan-akan lebih penting daripada sembahyang nih ya kalau. Sembahyang bagi jaga jarak, imbah bepoto berrapatan. Ada juga satu masjid majelis taklim subuh minggu. Jadi sidin itu apa di masjid itu pak jaga jarak, tapi imbah tuntung majelis taklim subuh itu makanan, dan makanan wadai minuman itu kada mikirkan jarak lagi bahannya. Nah julun ini penting makanan daripada sembahyang. Harusnya kalau ketika kita sholat jaga jarak silahkan, oke. Kalau dengan jaga jarak kawa mengatasi corona. Tetapi kalau sholat kita jaga jarak, di luar sholat harus lebih jaga jarak lagi. Ini kada sembahyang jaga jarak, ke pasar pagi hakun bakajal, ke pasar segiri hakun bakasak, ke pasar malam hakun bejimbun, ke mall hakun hanya basasakan. Tapi imbah sembahyang jaga jarak, imbah sembahyang jaga jarak. Kalau aneh
Nabi kada pernah mengajarkan seperti itu. Kalau memang kita yakin dengan jaga jarak bisa mengatasi corona, silakan jaga jarak waktu sholat. Kalau ada yang mau menyuruh, ulama ada juga yang menyuruh. Tapi kalau ketika sholat jaga jarak, otomatis di luar sholat harus lebih jaga jarak lagi. Itu harusnya nih kada sembahyang aja jaga jarak. Padahal tak kumpul lawan orang-orang nang bersih, insya Allah lah. Pakaiannya, tempatnya pun bersih. Nah jadi makanya jar guru sekumpul itu salah satu doa sidin. Salah satu ujar sidin tuh di ceramah sidin tuh, kalau sudah sop ini pai renggang, sop ini sudah kada teratur lagi, sop ini sudah kada rata lagi, di situ kurang lebih seperti itulah. Kurang lebih pertanda itu adalah ukhuwah Islamiyah kita ini sudah mulai berkurang, sudah mulai hilang. Saling tolong menolong itu sudah kada tapi ada lagi. Ya akhirnya terjadi perpecahan antara kita umat Islam timbulnya. Makanya sekarang ini pai banyak perpecahan antara kita. Makanya mereka itu mengatur kita di dalam beribadah. Terkadang mereka yang bukan orang Islam yang mengatur kita di dalam masalah ibadah kita. Sab kita dihancurnya sudah ya kalau sampai sekarang. Banyak nang kada memikirkan sab lagi. Jadi istawu supu pakum tu sawu supu pakum tu bilang kada tak pakai lagi sudah. Karena meninggu ke belakang orang jaga jarak kada percuma ya kalau mama istawu paling menjatuhkan nang sunnah benar bagi mit menyampaikan. Banyak sudah sekarang pai umat Islam ini diulahnya terpecah. Makanya kata Habib Abdullah Al-Haddad tadi, di dalam perkumpulan itu akan turun rahmat dan di dalam perpecahan itu akan turun siksa Allah. Makanya di negara kita ini pai dirundung musibah bencana silih berganti. Kenapa? Karena banyaknya. Salah satu penyebabnya, salah satunya pai, berarti ada salah nang lainnya ya kalau. Kenapa? Karena banyaknya perpecahan antara kita umat Islam. Makanya kita mudah-mudahan kau menjaga ukhuwah Islamiyah kita. Mudah-mudahan kita kau menjaga persatuan kita agar Allah menurunkan rahmatnya kepada kita semua. Mudah-mudahan di sisa daripada bulan Ramadan ini, di hari nang ke-21 sudah. Ya kah? Oh 20. Oh 20 nah kandakan capat bulik nih Pak. Kandakan capat anu nih hari raya nih ya kalau. Ndak ulun tadi sengaja Pak, sengaja. Artinya menyimak kada ka jemaah ni lagi. Amunnya julun 21 unggut seberatan. Nah, itu berarti kada ada nama perhatiakannya lagi ya kalau ngantuk berarti itu ketahuan sudah ya kalau 20 hari ini sudah kehendakan benar hari raya. Lah kada kau jua mudik bae hari raya ya kalau magun jua kada kau mudik. Makanya tuh corona kada mudik-mudik juanya ya kalau tahun tadi pai dilarang mudik kita corona kada mudik juanya. Ini tahun ini dilarang pulang mudik kada kau mudik pulang corona. Betah corona di Indonesia nih pai. Formalinnya kuat di Indonesia nih ya kalau. Makanya biar ya kalau jangan gampang-gampang di Indonesia nih kuat formal anunya coronanya tahannya betah di sini mafianya betuyuk juga ya kalau itu bang sudah. Nah jadi mudah-mudahan pala ada manfaatnya, mudah-mudahan kita kawa menggapai derajat muttaqin di sisi Allah Subhanahu wa taala karena tujuan Allah menyuruh kita berpuasa la'allakum tattaqun kata Allah agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Mudah-mudahan kita adalah termasuk orang-orang yang dirindukan oleh surga karena salah satu yang dirindukan surga adalah orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Semoga puasa kita bernilai pahala yang berlipat ganda di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan semoga tujuan Allah menyuruh kita berpuasa la'allakum tattaqun itu akan terwujud. Mudah-mudahan kita benar-benar menjadi hamba-hamba yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah memberikan hidayah inayah kepada kita. Allah membukakan hati kita untuk melakukan ibadah. Allah berikan keistiqomahan di dalam hati kita. Allah jaga keimanan dan keislaman kita. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Ya Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك رجاء عندنا من أعمالنا فاغفر لنا يا ربنا فإنك خير الغافرين اللهم أخرجنا من الظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم اللهم نور قلوبنا بنور القرآن اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم افتح علينا يا الله فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين واهدنا إلى صراط المستقيم صراط الأنبياء والمرسلين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Ulun minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal kalau ada kesalahan, kekhilapan dalam penyampaian ulun tadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillah summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.